Lo vieron de aparecer. ¿Yo? Pero sí, yo no lo veo. Vos ves el tobillo ahí, tobillo. Ustedes ven el tobillo ahí. Arranquemos con la fisioterapia. Tirale pues. Tirale. Thank you.